mus ntawm peb no rau. Ces peb, kuv yuav tham private li kuv yog ib tug pej xeem xwb ces peb tham tau li cas los peb yuav ntawd na. Thib ib tshaj plaws no ua tsaug rau txiv neej tswb, thaum tus tub thiab niam ntxawm nkawd. Thaum kuv tus tub loj los muaj 12 xyoos, nws tias txiv yuav mus cas peb Hmoob thiaj tuaj teb chaws Amelikas, peb mus peb pob tsov rog loj loj, mas peb yawg Thaj Nais Phoo Vaj Pov tau swb tsov rog peb twb tuaj teb chaws no, ua cas peb tsis tua pom yeej no txiv? Kuv tias peb Hmoob tsawg tsawg, tab sis tub, kuv hais rau kuv tus tub hais tias zoo qhov peb swb os tub na, yog peb tsis swb ces xyov koj peb puas nyob teb chaws no na. Ua tsaug qhov thaum swb tsov rog peb thiaj tuaj nyob teb chaws no, qhov no yog peb yeej na. Qhov thib ib, kuv thov ua tsaug rau niam Paj Tha, hnub no yog tus coj, koj muaj lub zeem muag kawg, coj tau ib co niam tsev, tsis hais pab twg pawg twg xeem twg, peb Hmoob tag nrho, koj yeej tsis xaiv ntsej xaiv muag, tus ruam tus ntse, tus zoo nkauj zoo nraug li cas los koj yeej tsis cais leej twg. Qhov no yog kuv yuav ua tub ntawm koj, kuv pom koj coj li no. Es kuv thov hais peb lo lus ntxiv rau nej, coob coob lawv twb hais dhau lawm tab sis qhov no kuv muab hais es rau nej ho xav thiab. Qhov twg ces yuav tsum muaj qhov no nyob rau hauv mas lub koom haum mus deb os. Yog tias kuv yog tus coj kuv yuav li no xwb nej yuav tsum ua li kuv hais, tsis ua li kuv hais ces kuv tsis yuav li nej hais thiab. Qhov no peb sim tsis tau. Ces qhov no qhia rau nej, peb tsev Hmoob txij no lawm lub neej tom ntej peb tau coj tus cwj pwm mus li no na, tsis hais lub koom haum twg li, yog sawv daws siv lub siab lub ntsws li no ces lub koom haum ntawd yuav tsum mus deb, sawv daws yuav tsum muaj kev los mus nyob coob kawg xwb na. Es kuv lus li no xwb, thov lub tub Yawm Saub thiab Thaj Nais Phoo, peb cov niam cov txiv foom rau nej lub kom noj qab nyob zoo 2023 no mus ntev ntev tsis tas tsis tau tom ntej kom peb tsev Hmoob vam meej. Cov koom haum kiag lub koom haum twg na, yog peb ua cov coj, peb pom qhov kom ua sawv daws pom hais tias peb no siab loj siab dav qhov twg tsis haum, peb mus los sib hais sib kho tias kuv xav tias lub koom haum twg los peb yuav tau tag qhov deb na. Thiab peb nco ntsoov hais tias peb cov koom haum no yog non-profit, peb ua dab tsi sawv daws yuav tsum paub hais tias peb ua dab tsi nrog dab tsi, kom hais tias muaj dab tsi los yus muab qhib peb lub siab lub ntsws kom lawv pom hais tias peb no ua dab tsi tiag tiag kom sawv daws thiaj xav nkag los thiab. Yog peb ua kom yam peb paub thiab yam peb tsis pub lawv paub ces lwm hnub ua ces cov nkag los los nkag los mas nkag los mas luag yeej xav kom lub koom haum txog paj txi tid mus. Thiab cov koom haum no nco ntsoov hais tias twg cov tab no nws tsis tseem ceeb na, nco ntsoov hais tias thaum ib xu dhau ib xu mus kom lub koom haum rau txog paj txi tid mus loj lus loj lus thiab ces lub koom haum ntawd lub koom haum vam meej. Ces los tej sawv daws ces nyob zoo rau siab rau nej sawv daws tag nrho kom zoo siab no Vajtswv Yawm Saub foom koob foom hmoov rau nej sawv daws ua tsi los ua kom yog ua tsi los kom tau, npliaj nej tej siab tej ntsws los sib kho kom ua tsi los yus niam yus niam tsev txiv tsev cov me tub me nyuam cov kwv tij cov neej tsa los sib haum xeeb. Ua tsaug ntau. Kuv zoo siab kawg nkaus tias niam hlob Tswb nws muaj lub siab nws tias muaj tswv yim los ua lub tas tab tas xav muaj koom phab xab. Kuv tsis muaj sij hawm los pab nws kiag li rau qhov tias kuv involve kuv ib co sab nraud los kuv mas kuv yeej hais rau nej tias kuv involve Amelikas heev. Kuv pheej mus nrog Amelikas mus ua ub ua no, tam sim no ces kuv coordinate cov Women Golf Tournament Pacific nyob Central Valley, California ces kuv busy heev es kuv tsis tau los pab niam hlob Tswb qhov zaj ntxiv no, rau qhov tias kuv pheej mus pheej mus tas zog li. Tiam sis kuv zoo siab tias nej, nws los pab nej ua, nej mus ib rooj tuam, zoo li tias nej kawm mus ntxiv mus ntxiv na, ces nej sib pab no ces zoo kawg nkaus li. Ib qho yog tias yus los kawm no ces sawv daws zoo xwb xwb thawj xwb ces ua li hais tsis yog kawm khiav lub xam mab khoom xwb na, kawm hais lus, kawm zam txim, kawm tswv yim ib puas tsav yam li na. Thaum los ua lub xam mab khoom no ces lo lus xwb los yuav tau los kawm tib si os. Mas kuv zoo siab kawg nkaus tias niam hlob Tswb los pib rau nej ces nej muaj ib kauj ruam ntawm nej lawm, yuav muaj coob coob leej sawv daws los txhawb nej thiab los pab nej, zoo siab kawg. rau kuv, tiam sis kuv lub npe hu ua Nyiaj Kub Vaj no. Kuv ntseeg tau tias tej zaum kuv yog phaj txhiv ntawm nej sawv daws na. Ces zoo siab tias tau ntsib nej sawv daws, zoo siab tias nyab Neej Tswb thiab tub Neej Tswb nkawd twb muab lub tswv yim los tawm ua lub koom haum no los sib sau cov poj niam los ua ke, qhov no yog ib qho peb cov txiv zoo siab tshaj plaws na. Ces kuv tsis muaj dab tsi ntau tab sis mas hais txog kev sib pab no ces qhia rau nej hais tias peb ua niam txiv no yog pab rau me ntsis los kwv tij neej tsa yeej tsis khoom kiag na. Ces nej muaj dab tsi es nej ho xav txib xav hu no los lub dag lub zog kuv yuav pab tau nej li wb pab tau na. Ces kuv no xwb ua nej tsaug. Zoo siab tias peb muaj tib neeg thawj tus tsaam tuaj sib ntsib, es peb no koj no tim ntseeg tim nyuj ua tsaug tias txhua txhua tshaj ntawd tau nyab Neej Tswb thiab Neej Tswb ntawd, thiab Neej Tswb yog ib tug neeg uas nws muaj hnub zawm muag, muaj ib hnub nws sim, es peb ho caum nws thiab peb ho nrog nws, es peb ho kawm nws thiab. Tshwj xeeb tshaj ntawd yog zoo siab lawm, yog tias yav tom ntej no peb yuav caum peb lub hom phiaj, thov kom peb yuav tsum caum peb tus kheej es kom sawv daws noj qab nyob zoo, noj qab es kom haus kom hluas zoo zoo xwb, es kom peb thiaj lwm xyoo thiab 23 caug xyoo tom ntej no peb tseem nyob ua ke. Es zoo siab lawm ces thov kom sawv daws muaj prosperity, wealth thiab happiness thiab. Ua li happy rau peb txhua tus na. Es ua tsaug hmo no peb tuaj no yog vim muaj lub koom haum, lub npe mas yeej yog lub npe zoo tab sis mas nej txhob tau taub yuam kev na. Lub npe yeej yog lub koom haum uas kav txag zoo, es kom nej uas sawv daws nej txhob tau taub yuam kev ntawd. Ua li hais, nej twb uas tab tau lub koom haum no los tau ob peb xyoos no lawm, ua li hais, xyoo no kuv mam pom tias nej muab tau hais tias zoo li nej yeej mus zuj zus li thiab no. Es peb sawv daws nyob txhua tus kheej los kuj yeej support nej thiab. Es ua li hais muaj dab tsi los kuv yeej nrog Neej Tswb ua ke nraim thiab, es kuv yuav uas support nej thiab. Qhov ib yog qhov ntawd, qhov ob thiab yog ib yam lub koom haum uas nag hmo peb ua party nag hmo na, lub koom haum ntawd ua li hais, pab thab Jerry tuaj no thiab. Nag hmo pab thab Jerry yeej tham txhua yam rau sawv daws, tab sis hmo no kuv ho rov qab tham ib qho zoo li peb tuaj tsis tag cov uas nyob hauv lub koom haum tuav lub koom haum ntawd, tab sis mas sawv daws yeej tuaj ob peb leeg no thiab. Es ua tsaug cov tsis tuaj los ua tsaug tib si, cov tuaj los ua tsaug, cov nej sawv daws tuaj no ua tsaug tib si. Ua li nag hmo peb khwv ua qhov zoo kawg nkaus, tab sis mas peb kuj ua tseem tsis tau zoo tsawg thiab. Es kom nej sawv daws nej tuaj koom peb lub party nag hmo ntawd, kom nej yuav tiv tus nyob li xov thab ntawd thiab peb sawv daws na. Es lwm xyoo tej zaum peb ua zoo tshaj ntawd thiab kuj muaj thiab. Qhov kawg ces no li hais, tau xyoo tshiab no kom peb tau txhua tus ua li hais, dej tshiab los kom tau haus, qav tshiab tau noj. Ua li hais tub tub tu kiv kom los puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo kom los puv qab, khwv nyiaj khwv txiaj, ua li uas Kaus Luam Niam Ntsuab Tswv hais, kom los puv npej na. Tau xyoo 2023 no, kuv lus li no xwb. Okay, thank you so much everyone. Thaum kuv xub thawj los hais tag ces nej sawv daws mus tsev, peb thaij kiag ib koob nej mam mus na. Kwv Zaj, thov nej los pem no thiab, kwv Jerry thiab Christine thiab Ntxawm coj kwv Tswv Hwm nej los. Thov nej kuv xub thawj los ua ke yom. Kuv tshuav no kuv lawm, MD Peter koj los pem no thiab. MD Peter, koj los ua kuv xub thawj no tsis coob no. Okay. Kuv thaij no xwb, kuv thaij duab na. Ntev ntev lawm tsis tau hais to taub na, tab sis hnub no mus kag rau siab tau, hnub no yog nej koj hnub na, nej cov poj niam hnub ces yog xib tham koj hlob, ua ntej me me hlob los xav li cas na. Li no kuv yog Ntxhais Xyooj, yog Txhua Txhua Xyooj. Tag los ces kuv kuj yog ib tug coj ntawm peb Txhua Txhua Xyooj na. Zoo siab kuv hnub no neb koj ua hlob, li no koj yog tus pab thas, koj tseem tsawg muab niam txiv tuaj koom peb ib pluag mov nyiaj mov kub, wb zoo siab tsis paub tag na. Zoo siab kawg nkaus li na, ua tsaug rau koj hlob, pab thas nyob rau hauv no. Tshwj xeeb tshaj plaws los kuj ua tsaug rau hlob, koj yog ib tug sawv cev ntawm peb Hmoob ces, li no kuv yog tub nyuam kwv los kuv yeej hais tias ua tsaug rau koj hlob thiab na, ua tsaug rau. Kuv txhua sij hawm pes tsawg ces kuv tham ob peb los ces ceev kiag xwb, peb ob peb leeg na. Niam hlob ib tug coj tsis yooj yim. Yog peb tsis ua lub siab ntev tiag tiag peb coj tsis tau na. Kev coj neeg, coj teb coj chaw, coj noj coj ua nej paub kawg. Muab siav tuag pauv siav ciaj, thaum kawg twb tsis tau tau os na. Ces qhov no kuv li na kuv ua kwv, kuv yeej pom hais tias koj yuav tau pheej nyas. Peb ua ib tug coj, peb txhob hais tias yog ua neeg coob coob peb thiaj yuav ua tau. Yog kuv muaj lub siab ua ib tug coj los kuv ib leeg los kuv muaj qhov xam maj coj tau na. Kuv cov lus kuv tham li no xwb. Kuv xav kom peb Hmoob, peb txhob cog, peb txhob noj tsis tsawg xwb na. Es peb yuav tsum noj txhij mab muab mab mib mab thaub no lawm na. Tseem ceeb no, lo lus no yog ib lo lus piv txwv. Peb Hmoob lub ntsej muag mas thaum ub mas yuav tsum cog tsis tsawg es noj xyoo no xwb ces lwm xyoo tag. Ho Nplog mas Nplog cog mab mib mab thaub mab muab tej no ces luag noj tas tiam na. Ces tab sis mas luag ua xyoo no kaum xyoo no mas tau noj. Ces kuv thov txhawb nej cov koj ua pab thas, nrog rau nej cov qhab nab txhua txhua tus, nej na wb yog niam txiv los wb yuav txhawb nej. Peb mam qw nej os, zoo li wb no mas wb pluag na, tab sis wb lub siab tsis pluag na, wb muaj muaj na. Peb ua neeg nyob mas peb txhob tias kuv txom nyem, tab sis kuv txom nyem ces nqaij daim tawv, tab sis kuv lub siab tsis txom nyem na. Peb yuav tau qheb peb lub qhov rooj nyob xiam piaj. Peb yuav ua ib tug kub nas mas peb nyob xiam piaj thub yam li Nplog hais mas peb thiaj ua tau ib tug kub nas os. Yog peb yuav ua ib tug kub nas mas peb tsis nyob xiam piaj, nyob lub tsev tau los nqa tau peb noj tsis muaj kaj na. Qhov no kuv ua kwv ces kuv thov li no, lo lus no hnyav zog los, es koj ua hlob los koj txhob xav li cas thiaj hlob neb na. Thank you, ua tsaug rau pab thas Zaj, yog ib tug siab loj, luag hais tias neeg me siab loj ne, pab thas no, ua tsaug. Zoo siab tshaj plaws hmo no ib hmo tshwj xeeb. Hmo no peb tuaj qhov no yog tib co tseem ceeb xwb, tib co muaj txoj kev sib koom tes sib hlub xwb yog. Ua tsaug rau niam tij kuj muaj lub caij lub nyoog rau peb sawv daws tham ob peb los rau sawv daws sib tawm tsheej yim, ok. Ua tsaug niam tij nws muaj lub zeem muag thiab nws xav hais tias los tsim lub koom haum hav xam no, tom ntej no yuav loj hlob thiab tsam no yuav ua tau ib qho zoo rau txiv neej lub tseem hluas tom ntej thiab. Nws twb kheev tham hais tias xav ua kom tau ib lub museum na, ib qhov chaw es tso tej teej tug tej ub tej no tso rau hauv. Kuv yeej xav tias kuv pom zoo kuv phawj txhob mas thiab kuv zoo siab kuv yuav pab thiab. Es qhov no yog qhov tam sim no pib hauv foundation no pib hauv caj hauv tuaj mus hauv floor tuaj mus ces tom ntej nws yuav loj hlob yuav zoo mus na. Es peb sawv daws txhawb thiab peb sawv daws pab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv poj niam ho los koom nkaus rau niam tij thiab ua kev lom zem seev cev. Nyob nram ntej mas kuv hais rau tias koj mus lwm qhov kuv tsis kam, tab sis yog koj mus pab niam tij ces kuv kam thiab. Rau qhov tias kuv ib txwm pab hlob thiab ces koj mus pab niam tij lub koom haum kuv kam thiab yog. Yog nyob nram ntej mas yuav khib thiab, tab sis tam sim no pab niam tij tsis khib thiab. Li no ces zoo siab tshaj plaws na, kuv thov ua tsaug rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws ces peb muaj kev koom tes sib pab sib txhawb, es txhua yam peb ua tau los kuj ua tau zoo heev. Es tam sim no cov niam tsev hav xam kuv xav kom nej sawv daws sib koom tes koom siab koom ntsws, es nej ua dab tsi nej mloog rog tog, nej ua dab tsi nej ua qhov tseem ceeb, es txhob lam mloog ua li hais lus paj lus tsuas lus sab ntuv ib tug hais ib tug, ua nej tsis sib kom tau nej tsis sib koom tes. nej tsis khuv siab ces yuav sib ncaim kuv no, qhov kuv tsis xav kom nej muaj qhov. Kuv no ces kuv ua tsaug rau es no Leej Tswb thiab Hmoob ntawd thiab, es no na, es no peb ua ke no ces kuv hais peb, peb twb los koom tau hav xam na yom, kuv tias peb txhob mus ntshaw mus tej tom tej na, peb ntshaw ua los mus los peb muaj tus qhia peb, peb ntshaw ua fashion show los peb muaj tus qhia peb, peb ntshaw tsev tawm los mus los peb muaj lub tsev qhib rau peb, ok. Es no peb ntshaw dab tsi los peb koom tes peb ua kiag xwb ces peb yuav tau yam li tej thiab peb tsis txhob mus ntshaw lawv na. Peb ntshaw yam twg peb ua yam ntawd peb yuav tau tag nrho. Es no kuv hais no xwb. Ntshe lub sij hawm no peb ib leeg hais no, es kuv tsuas xav ua nej txhua leej txhua tus ua tsaug es nej tseem tuaj qab txhawb peb lub organization hav xam no thiab. Es ua tsaug tshaj plaws rau yam no lub zeem muag, lub zeem muag zoo es kuv thiaj li tias ok mam li los ua nws ib tug board es los txhawb pab nqa es kom peb lub, peb hais Hmoob no rov qab los peb hais Hmoob xwb ces kuv twb zoo siab. Me Yees, koj tawm los pem no tib pliag yom, thiab Ntxawm Peter neb tawm los pem no, peb yog nej sawv daws los stage no, peb yuav thaij duab me, koj puas hais ob lo lus thiab? Ua tsaug niam hlob, nws yog niam ntxawm tiam sis ua tsaug niam hlob thiab hlob es ib txhia lawv dav kuv thiab. Tsaug, tsaug sister, thiab ua tsaug, ua tsaug es muaj dab tsi los kuv thiab kuv mam li tuaj pab nej. Ua li kuv hais, nyiaj tsis muaj los lub sij hawm tsis muaj. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na. Ntxawm Peter, koj los hais cov lo lus yog kuv tuaj pab kuv mus tshaj plaws li kuv tus photographer. Nyob zoo rau sawv daws txhua tus cov laus rau cov ntxhais thiab cov vauv tib si rau loj neej tsev thiab niam loj neej tsev. Yog kuv pab xam es kuv los mus ntsoog rau lawv sawv daws na yom, ces kuv los coj peb sawv daws txhua txhua tus es tab txawm yog hais tias tej zaum nej sawv daws twb yeej paub rub percent ntev tib si es kuv ua tsaug rau. Es kuv hais rau nej tias kuv zoo siab ces kuv tau los koom sawv daws. Lub sij hawm thaum kuv nyob ib leeg xwb nws kuaj rau kuv tu tu siab, tej zaum kuaj rau kuv lab lab nyob thiab. Tab sis mas zoo li kuv pom tau hais tias cov niam tsev no yeej hlub koj txhua txhua tus. Tej zaum yus txoj kev tu siab yus xav tias tsis muaj leej twg hlub yus tab sis mas thaum yus los li no ces kuv pom sawv daws hlub hlub ces qhov no yeej los yog los pab kom kuv txhob nyuaj nyuaj siab thiab ces qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws rau kuv li. Kuv thov ua tsaug rau koj hais tias los neb hlub hlub kuv tshaj plaws li txhua yam txhua tsav ntawm kuv lub neej. Kuv yeej muab cog rau hlob neb na yom, ces neb noj qab nyob zoo los neb yeej hu kuv ua dab tsi los koj yog tus tij ntawm kuv, koj yeej coj kuv, koj tsis xaiv ntsej xaiv puag. Es txawm kuv txom nyem los koj yeej coj kuv no yom, ces qhov no kuv zoo siab tshaj plaws, especially phauj thiab yawg laus Vam Xeeb. Kuv thov ua tsaug rau neb, phauj thiab yawg laus hais tias txawm yog hais tias kuv yeej los nrog nej dance no thiab kuv ua tsis tau li cas los neb yog ob tug lub siab loj thiab siab dav thiab siab ntev tshaj plaws, very patient los qhia rau kuv na, okay, niam hlob Xaiv Suav. Kuv thov ua tsaug rau koj, nim muaj koj thiab koj coj coj kuv thiab, es kuv thiaj li tau los koom nej sawv daws thiab. Kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, tab sis yog tias coob coob es kuv hais npe tsis txhij tsis txhua los kuv yeej zoo siab tag nrho rau nej sawv daws, kuv ua nej sawv daws no xwb. Thank you. Thank you so much.